Non malom social media along isi alamarjan neli theklong. Alamarjan lapenlo inut asopi arta ko-an lone, labang neli chinine, lapen konat asor lone, lapen alamarjan mate avideo labang abang ahok ne, nahok ne chinine, sitame haladak along matric result kipi pen puthot arni lo. Scooty nangji, scooty longle te hem thengrai raiji. Damlo, nangjormulo, apor arpong ketheng dam pusi arjan theklong. Tame neli ahin pen pudamji pu abang ke, ilitum chomatha damnang, epai lapen epo atum aphan. Bihek isuang pu pen, mate ili epai atum, itum aphan, asomar atum aphan apok arlo chiklo jon ko-an doni nangbilo, nanglanalo, chiklo jon nerkep, kali tangte chiklo jon sirkep, ipei apok arlo iphan nanglanalo. Ladak pen aphi ko-an lone bihek pen thi-iler ahut iphan kalana, nangka-ora, cholongle, junlongle, keso kachechak nang, keso chibikok, amethang kesung chibikok, iphan nangkalana, nangka-ora, la kachepado. As chirulo pudangte, aphi ipei an chevekvek pi sitame, iphan nangkanghon pen ajok, ili kachiru pi pusi chiru ma pupo, vangpo, iphan cholang nangpipo. Kali tangte kemesen adim, iphan emek apajangji aphan, mesen apelim, ape-um, iphan nangsikpipo, nangpabepo, chitim chekdetji pupo, musri nanghinpi. Ajo meyang longle, ajo jerlo tame kachiru pen ajok ipei atum mejang longle, nujang longle, abang chungkreng-et, chungkreng-et iphan nangkalana. Lapen bihek ahut akamatha asonthotsi ili nangthebomlo, ili ko-an ma nangkethe lapu-ansi ipei lapen ipo atum iphan nangkamatha. Ong nangmatha sung-ong, kali tangte nangthe-ong iphan nangkamatha athai ong-ong. Kopisi plangji ma neso, nesopo kopisi plangji ma, nesopi kopi plangji ma thelo putangte, lapen ke la-an aningkan lo putangte ne school padunji, pathekji neso aphan, ne la-an angdeng pa-unji, lapen kadokave apar neso thek nangji, re nangji pu akamatha. Iphan akemang kedokok pen ajok, avesele hajira kangdat pen sitame iphan tangka nangri pisi, itum ningkan phli ningkan thom lo pulo tangte iphan school nangtoidunpo. Lapusonsi school lo iphan nangchotodunpo, nangpacharlidunpo, mesen school kedunji aphan, iphan nangbor-ipipo, ili nangthepo, nangchinipo, nangrepo, pen ajok itum matric exam an, matric angdeng an itum ledunpo. Sitame ilitum ipei ipo akesung akeduk iphan nangkachechakpi, nangkalana, neso koson me nangji kadokave akesung ili chomatha damde ipei lapen ipo aphan. Matric angdeng ili unlo pulo tangte itum ason son demand po. Labang ke neli pudamji, labang ke me-o kali. Hangpo ne matric pass lo pusi nephan la nangpi nangji, la nangji, la kali pulo tangte ne dunde pu itum aphan, ipei ipo aphan lapuson angno itum kacheplangpi lapen kaningje itum cholon damde lapen chokche. Itum thek an, un an kacharli thuji aphan itum la-anso se bor-i thu nangjilang. Kehang kalilang. Konatsi keme college ma, keme kodak adim si ne dunte nephan mesenji ma, nephrang aphan pu lahai itum kachar kamatha pon kenangsot. Lapen ipo ipei aphan itum chemathapik nangji, ingkanghondun nangji, lapen inghonpik nangji. Ipo ipei ko-an lone itum aphan nangkabor-ipi, nangkiri karlan. Tangka avepin setame, ang-ibu prup, ipha neso charli nangji, neso thek nangji pu kacharli ave sele setame. Lasi itum un an itum bor-ipi nangji, thek an itum klempi nangji, bor-ipi nangji. Ne la long nangji, ne long la do nangji, ne jirpo ne jirpi dokok apotsi ne ta do nangji lapu kali. Ehem a-condition itum chematha nangji. O nehem ke lapuson pinak si ne lason klemlo putangte nepei nepo atum mathapikji, mathasungpikji pu itum chematha pensi itum ajat sitame chematha nangji pen ta klem nangji. Ipei ipo aphan itum aning apangsam kenangsot, kachinghon kenangsot, aman kachipi kenangsot, man kipi lapen kanghon hon kenangsot. Ipei aphan, ipo aphan kanghon asonthotsi ipo ipei aphan itum chinghon thek nangji, aman pi nangji. Bonsitame non malom ke ipei ipo aphan man pi thekthe, man pi ingtungte. Ne theklo apotsi, ne chinilo apotsi, ne lason nangji, ne lason long nangji, lason kamatha dokok. Apirthe le kachelar kali, ta monit atum aning kamatha henlo kachelardun, non malom pirthe. Lasi itum lahai pen itum kamatha ington nangpo, itum kemesen anat itum kamatha. Kemesen atovar akrong anat itum kamatha kabor-i pon kenangsot. Bang adet, bang akhei atum pi apotsi chingthur pala pangte apo lapen apei aphan kanghon lapen man kipi alam karcharju pen ajoksi. Khailu adet ta ledunlo lapen kangtui angdeng sitame latum charli longlo. Kachipaduk man kipi angso lahai pen apot. Lasi pini ilitum akhei sitame bor-i nang. La-an sose kachini anat itum hungdun nang. Bang bang kethek ason ilitum ta charlidun nang, bor-idun nang. La-anlo putangte itum ikhei aphan, ilongri aphan klarbongpo lapen mesenpo. Nanglitum pen chethan kangtungsi neli labangso alam arjan selamlo. Akechokche do-an sitame neliphan nangdiya tha. Pen nanglitum neliphan nangdiyapo pusi ningthelo, chorolo, kardom.